Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Aris Noriega, estudiante de la Facultad de Odontología de la Universidad de Panamá, y hoy quiero hablarles un poco acerca del bruxismo y las placas oclusales. El bruxismo, en una revisión literaria de Montplaisir y Lavigne en el 2001, quedó definida como una actividad parafuncional oral cuando un individuo está despierto o dormido. Se subclasifica como el bruxismo primario y secundario. El bruxismo primario o idiopático corresponde al apretamiento diurno y al bruxismo del sueño cuando no se reconocen problemas o causas médicas. El bruxismo secundario, también denominado por ellos iatrogénico, corresponde a formas de bruxismo asociados a problemas neurológicos, psiquiátricos, desorden del sueño y también administración de drogas. Entonces, el bruxismo lo podemos definir como el acto de apretar y rechinar los dientes, que puede ser por causas conocidas o causas desconocidas. Sea cual sea, se puede realizar durante el día o durante la noche. Y de aquí la denominación del bruxismo diurno y el bruxismo nocturno. Muchas teorías etiológicas se han descrito para poder explicar la aparición del bruxismo. Sin embargo, la mayoría de estas sugiere que se debe a múltiples factores involucrados. De ellos pueden distinguirse los factores periféricos y los factores centrales. Entre estos también se pueden distinguir los factores morfológicos, los factores patofisiológicos y los factores psicológicos. Los factores morfológicos se refieren a las alteraciones en la oclusión dentaria y también a las anormalidades articulares y óseas. Los factores patofisiológicos se refieren a una química cerebral alterada, y los factores psicológicos se relacionan con desórdenes psicosomáticos como la ansiedad y problemas de la personalidad, etc. Aunque el bruxismo parece ser de origen multifactorial, hay gran evidencia de que el rol de las características oclusales es muy pequeño, si es que está presente. Existen varios signos y síntomas, pero dentro de los más comunes tenemos el rechinamiento y apretamiento dental nocturno o diurno, afracciones en los cuellos de los dientes. Normalmente los podemos encontrar en los molares y en los premolares. También podemos encontrar desgastes en las cúspides dentales de estos y sensibilidad dental, dolor en la mandíbula al masticar y sobre todo al amanecer o despertar de una siesta. El tratamiento más efectivo para aliviar el bruxismo es con una férula o una placa nocturna diseñada para esto. Se trata de un aparato acrílico removible que evita que los dientes se toquen entre sí. Hay distintos tipos de placas, pero para tratar el bruxismo esta debe ser totalmente rígida, porque si no, de lo contrario, puede ocasionar más problemas o empeorarlo. Es muy habitual que se utilice esta placa dental para dormir, porque es el momento en el que se acrecienta este tipo de presión. Sin embargo, en los casos muy extremos, donde los efectos secundarios del bruxismo son totalmente agudos, el odontólogo le puede pedir a su paciente que la utilice durante el día cuando realice sus tareas cotidianas.